Zoo lawm ntawm no, kuv coj nej nrog kuv mus de kua txob na. Kua txob mas txi ntau heev li os. Kua txob nyob ntawm no, los nrog kuv de kua txob ua ke na. De kua txob ua ke na. Cov phooj ywg, zaum no ces kuv tsis khoom los kab tus rau nej saib ces kuv los de kua txob rau peb noj. Es cov kua txob no kua txob yawg nplaum, mus nej saib zoo no. Ces kuv de kua txob peb noj. Nej leej twg xav noj kua txob ces tuaj pem peb Xam Nuas na. Peb de tau ib co kua txob ntau ib yam li no na. Nrog kuv de kua txob ua ke. Kuv hnav tsho loj loj no ib yam li kuv ntshai tuag no, ib yam no no. Ib yam hais tias no no, ces ib yam tau kuv de sab no ib yam tias kuv loj phem. Kuv loj phem kuv thiaj de no. Ub, lawv hais mus hais los cas txaj muag lawm. Tam no ces kuv de mus ces kuv yuav kom leej twg ua kuv tus hlub na ces kuv yuav kom wb sib tw noj kua txob. Seb leej twg yeej no ces leej twg de kev noj. Dav xwb ntxo niag kav. Ces de kev noj na. Leej twg xav noj kua txob ces los peb de. Ub, kuv qhov tiag tiag lawm kuv tsis txawj de kua txob. De ib tsam txhob khawb pob tais na. Yog ib chim khawb pob tais ces poob peev ntag. Muab tso no, ib yam tias kuv tsis txawj de kua txob, yog tias kuv tuav pob ntawd ces kuv de tsis laib na cov phooj ywg na. Nej paub na, kuv ntsia npawg Lem lawv noj, mas nau ntsw kua txob mas lawv noj mas kuv mas hnov tau tias qab tiag tiag ntawm kuv. Kuv qab ncauj si lawm. Es zaum no kuv de cov no es kuv yuav kom es kuv tus hlub wb noj. Es kuv tus hlub lawv tus txiv ntag xwb. Kuv tus hlub nws tsis muaj poj niam. Yog tseem yog lawv tus txiv xwb. Ces kuv yuav mus kom wb noj ua ke. Kuv mas tsis muaj poj niam lawm os. Nej, yog kuv de kua txob es kuv tsis paub de ib yam li kuv tus hlub de lawm es kuv de ces kuv de tus kav nrog nraim na ces kuv muab ua li no na, kuv tu yav saum no, yuav de no los. De ko coj mus tsau es thiaj zoo noj. Kuv tsis paub de, kuv de no hu. Yus de kiag lub li ko. Nej paub qhov kuv plab zais yog kuv txib lub hnab kab paus no nyob hauv no. Twb yog kuv ntshai kuv tus hlub txeeb kuv lub xov tooj. Es twb yog tias kuv siab phem kuv tham los nrog kuv ntshai kuv tus hlub txeeb kuv xov tooj es kuv thiaj txib rawv no, nej yuav pom yog no. Yog puas tas nyuam qhuav tham xov tooj es nws tseem nyuam qhuav nrog nws tus hlub tham, kuv nyuam qhuav muab txeeb ces nws ntshai ntshai ces nws muab ris. Kuv yug los ua neeg siab phem na lawm es no kuv siab coob coob heev os. Es kuv ib txwm tham los nrog coob coob. Twb yog kuv tus txiv tuag lawm na es kuv dag nej xwb os, twb yog es kuv nyuaj nyuaj siab kuv es lam txib lub niag hnab no xwb twb tsis muaj dab tsi nyob hauv. Es nrog kuv de kua txob ua ke os tsoom phooj ywg. Es tau kuv de kua txob thiab kuv ua yam twg tas kuv de cov kua txob no mus ua kua txob qaub na. Es yog nej leej twg xav noj ces tshav ham kuv thiab comment rau qab es kuv tus hlub wb mam xa tuaj nej noj na. Thiab es kuv ua kuv cov kua txob no mus noj nram tsev na es, ces kuv mam rov qab mus ua kab tus rau nej saib os. Nej puas nco kuv thiab os kuv cov MC? Nej leej twg nco kuv no ces es comment rau qab na. Kuv pom ib tug phooj ywg nws sau hais tias, es Mus Xis, poj qwj ruam ces koj tsis los ua nees rau peb saib na. Cov ntawd cov muaj ntsis yuav pib liab ko. Es kuv hais tias, twb yog kuv tus txiv xiam lawm na es kuv tsis qab siab los ua nees no. Hais no. Lem lem kuv na. Saib thiab mas koj tham lus dhau koj de tsis ncaj kua txob li os. Twb yog kuv tham tias sim me neej no es kuv nyuam qhuav tuaj de kua txob pem nej lub zos no thawj thawj zaug na. Es kuv tsis tau de kua txob ib zaug li es no kuv tsuas de cov niag kua txob es dawb dawb luaj luaj caj npab no nram tsev. Es kuv tuaj de nej hom kua txob quav tsuag no ces zoo nkaus li no. De cov kua txob loj loj nram tsev, cov niag kua txob sawv ntxov na. Es noj tsis tshua ntsim tiam sis tag kis pheej laib sawv ntxov ntxov na. Yog, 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 yog. Ho tuaj de peb cov niag kua txob pem no mas pom wb no ces caum caum wb na, txij no tod wb yuav me, tab sis ntsim tshaj plaws li os, leej twg noj tau mas yeej tso tsis tau tseg. Yog, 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 koj muaj rawv na. Lawv nej saib kuv de tau cov kua txob zoo ib yam no. De lawm yawm kua txob no mas, cov no mas ntsim tiag tiag lawm no, cov no ces kuv yeej tias phem, koj mas cem kuv dhau tsis xav noj no. Tus hlub twb nyob raws no los tseem hais tias yus tus hlub yog lawv tus txiv thiab no ces tus pas ntawd thiaj khaum ob ceg. Dag xwb, lawv kuv tus hlub yog tus thaij kuv, kuv dag nej xwb os, twb yog kuv tus hlub muaj ib tug hluas nkauj zoo es kuv dag nej. Saib na, lwm xyoo es peb mam li, es tsis ncaj hnub no ne. Ob lub nkaus khwv nyiaj lawm. Peb ib lub nyob viv nkaus, ib lub thaij YouTube. Na, lwm xyoo es kuv yuav muab lub zaj pob tsuas no luaj kom tag coj los ua ib daim teb kua txob tag nrho xwb na. Es lwm xyoo tus hlub, kuv tus hlub wb mam li tuaj de dua seb puas mus yog tias lwm xyoo tseem muaj na. Yuav tsum muaj ho, es tsis muaj es wb mus twg no? Es tsis yog kuv yuav txiv yau, koj yuav niam yau. Kuv tsis yuav tiam sis koj twb hais tias koj tham hluas nraug coob coob no ces. Lawv saib kuv dag kuv tus hlub, kuv tus hlub xav vaj o o. Lawv, leej twg xav noj kua txob quav tsuag yuav tuaj wb muab nej noj dawb, tsis laib yuav. Cov kua txob no yog es kuv tus hlub niam cog na, es wb thiaj tuaj de mus ua kua txob es qaub es kuv yuav rov qab mus ua kab tus no, es kuv tsis khoom mus xawb zaub ces kuv tus hlub thiaj nqa tuaj kuv noj.